Bonjour, hola, bien. Alors aujourd'hui, c'est la comparaison avec les adjectifs. Hoy es la comparación con adjetivos. Ce sont les expressions de la comparaison. Son las expresiones de la comparación. Et alors, nous avons donc l'expression en français, après l'équivalent en espagnol, et ensuite une traduction littéraire de l'expression. Parce qu'on ne peut pas traduire littéralement tout. No se puede traducir todo literalmente, aunque lo pongo, pero de todas formas está la traducción en español, cómo se utiliza esta expresión en español, que no tiene que ser exactamente igual que en francés. Bien, alors, nous commençons. Empezamos. Connu comme le loup blanc. En español se diría más conocido que el achelito. Le loup blanc, el lobo blanco. Le loup blanc, on le voit rapidement. C'est pour ça qu'il est connu. Sec comme un coup de trica. Estar más flaco que un fideo. Bon, coup de trica, c'est un golpe seco. Bon comme le bon pain. Más bueno que el pan. À peu près pareil. Heureux comme un roi. Feliz comme un rey. Sourd comme un pot. Más sordo que una tapia. Un pot, un tarro. El francés dice más sordo que un tarro. Beto como un chou. Más tonto que abundio. Chou es una col. Propre como un sou neuf. Más limpio que una patena. Un sou, una moneda. On voit bien qu'il n'y a pas de rapport exactement avec le français. Ça peut être autre chose. Hein? Voilà. Sou neuf es una moneda. Y el español dice más limpio que una patena. Bavard comme une pie. Hablar más que un sacamuelas. Mais une pie es una cotorra. Hablar más que una cotorra. Malin como un singe. Astuto como un mono. O como un zorro. Rusé como un renard. Astuto como un zorro. Têtu como une burrica. Más testarudo que un burro. Blanc como un singe. Blanco como la nieve. Blanc como un linge, pardon, je répète. Je dis singe, c'était le mono. Alors, je répète, pardon. Repito. Blanc como un linge. Blanco como la nieve, en español. Linge es la ropa tendida o que se va a tender, está blanca. Beto como ses pieds. Os repito, más tonto que abundio. Ses pieds, sus pies. Más tonto que sus pies, dice en francés. Faux como un jeton. Más falso que Judas. Jeton, en español, una ficha. De estas, parece una moneda. On dirait la monnaie, se diría una moneda, pero no es una moneda. Por eso es falso o falsa. Alors, clair como l'eau de roche, más claro que el agua. L'eau de roche, el agua de roca. Fort como un turco. En español, fuerte como una roca. Un turco, un turco. Riche como un crésus. Rico como un creso. Creso lo he visto en el diccionario. Joli comme un cœur. Esta expresión la utilizan mucho los franceses. C'est très utilisé ça en français. Joli comme un cœur. Bonito como un corazón. Muet comme une carpe. Estar más callado que un muerto. Une carpe, una carpa.
es un pez. Il me semble que c'est un pez de rivière. Un pez de río, me parece. Voilà pour les expressions avec les adjectifs. Bon courage et bonne continuation. À bientôt.